L'excursion Victoria Théodorou. À celles qui ont vécu sur l'île déserte. Le duvet de ma première jeunesse est resté sur les branches de l'arbousier que je soulevais pour trouver un champignon. Je me suis nourrie de contemplation 4 années durant. Ici, j'ai creusé. Ici, j'ai planté des pieux et dressé ma tente. Ah, tendre main. 2 cruchons sur des hanches immatures, fardeau hivernal sur un dos enfantin, doigts craquelés, engelure du froid et de la faim. Cruche brisée autour de la citerne, j'écrivais mes vers sur les débris et les cachais dans une cavité secrète. Je vais maintenant, 20 ans après, les retrouver peut-être. Ici, j'ai vécu avec les détenus. La toile et les cordes usées. Plus aucune trace du muret ni des tranchées. Seuls les pieux ont germé. Je les reconnais, être l'un, peuplier l'autre. Sur leurs feuilles est écrit ce qui s'est passé ici, et de ces feuilles, rien ne se perd. Je l'ai revu, le serpent du puits, ramper d'olivier en olivier et retenir l'eau. Et Saint-Georges, le tueur de dragons, indifférent dans sa chapelle, avec sa lance de carton-pâte. Tant d'années sans bouger de son icône à la soif du petit enfant, ni à l'urgence de la femme en sang. La marée me lavait et me désinfectait, plus viscérale et scrupuleuse que les services sanitaires. Le bacille sanguinaire m'effrayait et la mouche de la dysenterie aussi. La terre me vaccinait. 4 hivers passés sans feu, interdits pour éviter tout signal au mont partisan. Terre inhabitée, déserte, anonyme, peuplée soudain de 3000 âmes. Îlot inculte et privé d'habitants qui ne l'étaient plus. Moi, la première occupante sur son pauvre sol, j'ai creusé, accouché, enterré, chanté, j'ai aboli la solitude, j'y ai laissé mes ouvrages, fourneaux et ateliers, puis palissades, moulins à main et un hôtel à Prométhée. Là, j'ai vécu l'âge d'argile. Avec une pierre tranchante, je cueillais le pissenlit, la musique, je la sortais d'un roseau et j'ai fait une lyre du crâne d'une hirondelle. Dans cette crique, le cétacé m'a rejeté. J'ai vu sur la roche une bannière et l'inscription « Abandonner toute espérance ». Et ce fut pour moi une chance, après 2 jours et 2 nuits de tourmente en haute mer, de n'en pas saisir le sens. Je l'ai revu plus tard et interprété « À quoi bon l'espérance ?» m'étais-je dit. Me soutiendront la mer et l'olivier. Je ne suis pas la première à vivre l'exil, mais je serai la dernière, croyais-je. En la vivant, je l'abolirai. Voici le champ que j'ai pioché, où j'ai semé le lin pour l'inusable toile. Autant semé du sel, rien n'a poussé. Ici était le cimetière. Ici, nous l'avons enterré. Quelle erreur de l'avoir baptisé Dimocratia, ce bébé né dans le cuirassé. Des jours et des jours à tricoter pour lui et à chanter. La veille au soir, nous les avons lavées, les avons vêtues, et vivantes, nous les avons veillées à la lampe tempête, leur jeunesse, chandelle d'alvéole, embaumée sous la tente. Au petit matin, ils l'auront éteinte. Ils l'auront piétinée. Lisa franchissait le pont d'Arta à l'heure où le maître d'œuvre, ne tenant plus, lâchait sa malédiction. Que tremble la terre et que tremble le pont. Rosa préparait son gréement. Elle partait, l'amertume aux lèvres, non bénie par la lumière tant d'années entretenue. À Larissa, sous l'étoile du matin, elle fut abattue. Bon voyage, Magdalini, ma doctoresse. Toi, malade la première, tu soignais les autres, petit corps infatigable. Qui nous soignera maintenant ?
tant de précipices aux eaux suspendues, pour une fin certaine, mais aucune n'est tombée. Laocratis seulement, enfant de 7 ans, distrait par un coquillage qui scintillait dans les fonds, s'étourdit, s'y perdit. Noire nuée, les mers qui accouraient pour le saisir, mais lui partait vers les merveilles du fond. Là, parmi les fleurs salines, il dort. Ah, ce qu'elle souffle la brise de mai, comme pour le réveiller chaque année, ce qu'elle souffle d'un souffle revivissant. Et comme il le mérite, lui, mort trop jeune, et en terre rouge, si peu profond inhumé. Le sel, retiens-le en tes cavités, garde-le au rocher, en tes déchirures. Pour assaisonner l'olive et pour la contrebande, par une nuit sans lune, je viendrai le ramasser. À moi, elle ne me va pas, la liberté du désespoir. Je veux vivre, je veux rentrer. Le scorbut menace sur ce navire embourbé, piégé par les algues du fond et qui voyage, immobile, depuis 4 ans. Un pavillon jaune, au cap ouest, fut hissé pour annoncer « Le typhus est sorti des puits ». Blafard et indifférent, il se propulse alentour. De quelle tente va-t-il faire le siège ? Les petits garçons de Natalia, en ligne de mire, et d'Espina, et Olga ne venaient pas, n'approchaient pas de la première compagnie. Appelez le docteur et prosternez-vous, qu'il prenne pitié de nous. Nous y sommes allés, nous nous sommes prosternés et avons pleuré. Il nous a dit, hystériques et folles, et claqua la porte. Mais le typhus agitait son pavillon jaune et l'effrayait. Il tenait des molènes qu'il pilait pour soigner l'île. Le typhus prendra pitié de nous. Le doigt crochu du cap retient le caïque amarré. Le capitaine boit avec les gendarmes et le gramophone rugit. Natalia et son enfant dans les bras et un chœur de femmes pleurant, suppliant. Pas de service aujourd'hui. Les mécanos arrivent demain. Demain, nous n'aurons plus d'enfants. La mer gémit, les grottes marines mugissent, Electra souffre du ventre et gémit. Chaque lune est assombrie de sang, pénible, irascible, empoisonnée. Son visage à l'agonie, ses lèvres blanches et terreuses. Si vous êtes né de mer, emportez son corps béni, libérez-le des souffrances, débarrassez de l'île ce gémissement, si vous êtes né de mer. Matelas de lentisque et d'asphodèle, seul, Artémie dort, sous tente basse, sans muret, insouciante comme l'aiment les petits fauves. La nuit sortent les démons rongeurs, dents tout autour de ses cheveux, feu de l'effroi sous sa tente, la folie dans ses yeux. Laissez-moi la laver, de mon pipeau, la dompter, comme un bébé, la consoler. Donne-moi ta cruche pour y boire. Écris aussi mon nom pour ne pas m'oublier, moi qui étais délaissée sous ma tente close, à la pluie et au vent, je plaidais, affamée de bonnes discussions et de fraternité. Moi, je l'ai supporté la solitude de la solitude. J'avais un rire généreux, ils m'en ont imputé. Mes pas, ils les mesuraient. Au-dessus de moi, ils suspendaient de soudaines peines et me punissaient de strict isolement. Ma petite fée qui parle aux plantes, autour de ma tente, les ogres se déchaînaient. Toi, tu les écartais et tu m'accompagnais à la loi du troupeau, indifférente.